100 yıl sonra hepimiz akrabalarımız ve arkadaşlarımız ile birlikte gömülmüş olacağız. Çok uğraşarak inşa ettiğimiz evlerde yabancılar yaşayacak. Bugün sahip olduğumuz her şeye, harcadığınız her şey dahil olmak üzere sahip olacaklar. Torunlarımız kim olduğumuzu pek bilmeyecekler. Kaçımız dedemizin babasını tanıyoruz ki? Ölümümüzden birkaç yıl sonra hatırlanacağız. Ve birkaç yıl sonra tarihimiz, fotoğraflarımız, yaptıklarımız unutulup çöpe atılacak. Hatıra bile olmayacağız. Belki bir gün bu soruları analiz etmek için durursak. Her şeyi elde etme hayalinin ne kadar cahilce ve zayıf olduğunu anlarız.